Cześć, z tej strony Garniak.pl i to jest już drugi odcinek z serii Happy Wheels. To już sobie posortowałem levele na dzisiejsze i po ratingu. I ostatnio skończyliśmy na Matrix, bo nagrywam to chwilę, dobre godzinę po tym, ale nic się nie zmieniło, więc zaczynamy sobie. Wow. Hehehe. Oj, trochę się laguje. O, bo chyba krew mam. O. Ja muszę tak. Krew na dwójkę. Dobra, proszę. Coś mi tam tu nie wypala, więc będzie trzeba na tym. O, ale głośno. Wy i tak pewnie będziecie mocno słyszeli, bo coś mi tutaj. Ale będę miał, tak jak już mówiłem, nowe słuchawki, więc to nic nie powiem. Nagrywam to godzinę po tamtym, ale pewnie... Ale pewnie... Kurde, ten dzieciak mnie zabije. Pewnie ten filmik się znajdzie jutro, bo dzisiaj mi się nie chce... Dobra, coś mi nie wypala. Ciągle gram. O nie. Znaczy, do którą dojdę. Ale mnie poddaję się. Zresztą za głośno jest. No, to jest to samo, co było już. Dzipoło. Oho. To nie sądziłem. Fajne. Level pierwszy, Sure and Long. Są dwie. Wow. Dobra, mój... czym to są kolce? Mój rekord to był 6 chyba. Jeszcze mam zamiar wstawić odcinki z Minecrafta, ale coś tam mi nie wypala. Wow. Też 6. Dobra, podaję się, już nie mogę. Search through. Nice. Dobra, to było świetne. Dobra, spoko. Co za sort throw? Headshot. Co to za sort throw bez samobójstwa? Przyciągnę po... Hehehehe. Za taką ścieżkę. Jakiś kołystą się nie chce. Co to weźmie? Że jest... Coś tam. Spoko. Coś było. Robson kolejny. Nie, że się puścił. Jest jakoś dobrze zrobione, bo się inaczej gostek puszcza. Wow. Prawie się zapałem. Wy to widzieli. O. Małyż. Facepalm. Mam takie słabe ręce, że nad swojego ciężaru ciała nie udźwignie. No nie. Na kolano. Jalgida. No żartuję.
Chyba tego trójkąta się zło. Wow. O, kaninę. Na dole jakieś u mnie krzyki. No, ale... A, tak jest. Ulul, za daleko. Szpaga. O nie. Nie lubię tego. Jak jesteś... Jak się... Ulul. Lol. Jakąś szczałkę. Hit. Kazali mnie puść. Tak. Ja rozumiem tego. Za chwilę będziemy kończyć. Już to będzie ostatnia mapka. Czekaj, muszę tam jakoś chyba dobrze wpaść. Czekajcie. Nie ta postać. Pewnie ta. No. Ho, I'm kill my son. Jaka gruba. Gruba całuje Mikołaj. Chciałem powiedzieć, gruba całuje księdza, ale to Mikołaj. No to jeszcze damy jedno. Nie będę się żegnać. Hi dad. Ła, ale się... Ła. No dobra. To wychodzimy. Cześć, siemano. Z tej strony garnek.pl. No i kolejny filmik mamy nagrany. Więc cześć.